Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чулхула чукун ҫулӗн пуҫлӑхӗпе Анатолий Лисунпа тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ канашлура Раҫҫей чукун ҫулӗн тӗрлӗ тӑрӑхри тытӑм аталанӑвне тишкерчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем ҫулсеренех ҫуллахи хӗрӳ тапхӑр умӗн пулса иртеҫҫӗ. Ку вӑл канма каякансем тата сад-пахчана хулаҫум пуйӑсӗпе ҫӳрекенсем йышланнипе ҫыхӑннӑ. Тӗрлӗ ыйтусене ҫийӗнчех уҫӑмлатни ҫулҫӳревре кӑлтӑксем сиксе тухасран сыхлать, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсене те палӑртрӗҫ паянхи тӗлпулура. Чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – чукун ҫулпа автомобиль тата ҫуран ҫӳрекенсен ҫулӗсем хӗресленнӗ вырӑнсенче фото тата видеокамерӑсем вырнаҫтарасси. Чӑваш Ен экономики те Раҫҫей чукун ҫулӗсем компанипе тачӑ ҫыхӑннӑ. Республикӑри предприятисенче ҫӗнӗ вакунсем кӑлараҫҫӗ, киввисене юсаҫҫӗ. Ҫитес ҫул пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан чукун ҫула тума пуҫласан хутшӑнусем тата та тухӑҫлӑрах пулмалла.